Aquí estamos de nuevo con Alex Nator. Y aquí está mi pobrecito Furby. Hola amigos, soy el Furby amigo. Necesito ayudarme porque estoy solo con mi amigo el Alejandro. Es hora de jugar. Vamos Furby, es peludo. Soy un Furby amigo. Adiós, bye bye. Vamos a ver qué tipos de cables HDMI hay. Vamos a ver afuera. Estoy en Cartagena de Indias. Ven amigos, allá afuera está un carro y todo eso. Ah, mira, vamos, allá hay un carro. Allá hay una moto. No hay nadie. Es hora de irme. Aquí está el Furby. El Furby. Pum, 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 pum. Ahí está el Furby. Somos amigos de los Furbys. Amigos, cosas amigos. Ya capturé la pantalla, amigos. Vamos a ver. Tengo un televisor. Vamos a tomarnos una foto.